Фысымуат Коммунальник-ы цӕрджытӕ сӕ бартӕ бахъахъхъӕныныл дарддӕр хъӕддыхӕй лӕууынц. 2031 азы ӕмдзӕрӕнӕй рацарӕзтой фысымуат. Адӕмы бахъуыдис, кӕм цӕрынц, уыцы агъуыстытӕн фысымуаты домӕнтӕм гӕсгӕ фидын. Мӕнмӕ 4-6 мины. Ныр ам 200 адӕймагӕй фылдӕр цӕры ӕмӕ хъаст кӕнынц. Фидӕм ӕмӕ, дам, не хца доны хиды бынты цӕуӕгау. Сӕ хӕстӕ сӕ сӕрты акастысты. Цӕмӕн афтӕ рауад, зӕгъгӕ, фарстӕн дзуапп агургӕйӕ фӕгуырысхо сты фысымуаты сӕргълӕууӕгыл. Ныр сӕ фӕнды, цӕмӕй разамонӕджы барты аккаг адӕймаджы сӕхи хсӕнӕй равзарой. Адӕмы хъынцъымӕн ӕвдисӕн уыдис не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Адӕм ногӕй раивылдысты фысымуат Коммунальник-ы цурмӕ. Рӕстӕг изӕры 8 сахаты. Ӕмӕ кӕд рухсы цъыртт никӕцӕйуал кӕлы, уӕддӕр адӕм сӕ хӕдзӕрттӕм тагъд нӕ кӕнынц. Ӕрбацыдысты сӕ хъуыддаджы фӕдыл ӕмӕ хъӕддых лӕууынц. Цы ӕхцайӕ мын ӕххуыс кӕнынц, уый нал ис. Пенси мын нал фидынц. Цалдӕр мӕй йӕ уынгӕ дӕр нӕ кӕнын. Стӕй та мӕм ногӕй тӕрхондонӕй фӕдзырдтой, уынгмӕ мӕ ратардтой. Бынӕттон цӕрджытӕн сӕ фылдӕр хӕсты бын фесты. Тӕрхондоны уынаффӕмӕ гӕсгӕ ацы адӕмӕн ӕнӕхӕдзӕрттӕй аззайын тӕссаг у. Фӕлӕ уыцы хӕстӕ кӕцӕй сты? Адӕм хъаст кӕнынц. Сӕ цӕрӕнбынӕтты разамынды куыст сӕ зӕрдӕмӕ ӕппындӕр нӕ цӕуы. Мах фӕндыди, цӕмӕй хицауады бынат бацахса, кӕй зонӕм, ахӕм адӕймаг, цӕмӕй йемӕ кусын ӕнцондӕр уа, цӕмӕй йӕ зонӕм, не хцатӕ кӕдӕм цӕуынц, уый. Иумӕ ӕрныхас кодтаиккам ӕмӕ уӕд зындзинӕдтӕ дӕр аиуварс кодтаиккам. Дзуаппагур цал азы цӕуӕм, дуӕрттӕ хойӕм, закъонтӕ ахуыр кӕнӕм, тӕрхондӕттӕй нал цӕуӕм, мӕгуыр пенсиисджытимӕ тох кӕнӕн куыд ис? Цӕрджытӕ кӕд лӕггӕдтӕн фидынц, уӕд ма хӕс цӕмӕ дарынц? Хъуыддаг та афтӕ у. Цыбыр рӕстӕгмӕ фысымуат раивта цалдӕр хицауады. Афтӕмӕй финансон хъуыддӕгтӕ сбӕлвырд кӕнын зын у. Ӕртӕ мӕй та ацы бӕстыхайӕн хицау нӕй. Цӕрджытӕ дзуаппагур кӕдӕм нӕ фӕцыдысты, ахӕм ведомствотӕ зын ӕрхъуыды кӕнӕн у. Ацы хатт сӕм ӕрбацыдысты нӕ республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министр Сохъуырты Альберт ӕмӕ хицауады сӕрдары хӕдивӕг Фадзайты Ӕхсарбег. Кӕрӕдзийы куыд лӕдӕрӕн, кӕрӕдзийы ма ку зонӕн нӕ куст, не хца ке федӕн, нӕ местной е бунати куд уа, мах куд зонӕн, кумӕ рандӕй уой, нӕ уавӕртӕ куд фӕххуӕздӕр уонцӕ, уомӕ е уод сӕ фӕндуй, ма мах дӕр сӕмӕ байгъустам, ма тагъд тагъд рӕстӕги син сӕ фӕндтӕ бараунаффӕ кӕнджа мах дӕр ма хъуамӕ тагъд рӕстӕги рахӕссӕн унаффӕ. Ӕрӕджы фысымуаты хицауӕй сӕвӕрынмӕ хъавыдысты Солтанты Луизӕйы. Уыцы бынатӕн аккаг кандидат у, ууыл цӕрджытӕ дызӕрдыг кӕнынц. Бӕрнон кусджытӕ дӕр сылгоймаджы гӕххӕттытӕм ӕркастысты. Фӕлӕ йӕм разамонӕджы куысты фӕлтӕрддзинад кӕй нӕ разынд, уымӕ гӕсгӕ рахастой уынаффӕ: разамонӕгӕй кусыны бар ын нӕй. Все остальные также поддерживают. Просто хотела бы знать мнение. Все, все, мы все поддерживаем. Вы сомневаетесь в голосах вот этих жильцов? Мы вам предоставим, лично вам, мы предоставим всех подписи. И их тоже предоставим. 140, сколько здесь, 130 чем-то комнат. Мы вам все предоставим подписи вместе с данными паспортными данными. И в чем причина? Стыр хӕстӕ ӕмӕ разы кӕмӕй не сты, ахӕм хицауад. Фарстатӕн уӕддӕр дзуӕппытӕ нӕй. Фадзайты Ӕхсарбег зӕрдӕ бавӕрдта, ацы хъуыддагмӕ йӕхӕдӕг лӕмбынӕг йӕ цӕст кӕй дардзӕн, уымӕй. Ныр та уал цӕрджыты хъӕуы ӕрмӕстдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Гогаты Марат, Виктория Базгадзе, Кодзаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.